Poila no mare kising song no ang kaisa kok satai kalayo. Faide ke sing tini cartoon video naya kare kaisa koglop khana lainai. O koglop ni mong ungkha naithok nugui hamjakma kuboying riya. Phiaba o koglop ani yak bai sijagya khorokcha takhok bo siyei ano share khlaika. Bini mong hingke Toroni Kanto Deborma tei bini kami hingke Posim Pambo Komolpur Dolai Tripura. O koglop na ang belai ke khana tokjakha takhok no belai ke hambai tam hingke nang ano khana totok ke koglop share khlaimani bagai tebo nang omo haike no khana totok ke koglop haikeba jekono story rok thinango khana totok ke sanamai talang manang thong takhok no belai ke hambai tei mare kiching song norok bo jodi nong thani sijak tongkhangka ke ano share khlaina mosong tongkhangka ke ani o video ni description no ani kokdog na marijak tongo o kokdog norok thangoi ano share khlaimano faide ke singtago o koglop khana laina ni bakhaktai thanglaisinai puila no khapangni mare kiching song no kaisa kok jana mosong ang norok tabuk bo ani o channel no subscribe khlai ko hinke please o subscribe ni sijago click khaina di tei aboni yakolo o bell icon no click khaina di aboni yakolo oro tinta option nukjanai o tinta option ni bisingo all ni sijago click khaina di tei oro like ni sijak tongo oro click khairi di tam hinke norok ano bwskai support khlai tong saimana bagai faide ke jeng video naina bakhak thanglaisinai norok nai tongni pulan simi paithak jora nini asuk naithok mano nugu hamjangma phaika ani bwkhawa hamjangma tongkhe khabai hamjakdi hamjangma koboi nai hamjangma tongkhe sawoi ridi nini hamjangma saimanai koboi hamjago nei ani bwkhawo nini hamjangma ani mokolo nini naithokma naithok nugui hamjakmani o hamjakma tini koboi ongriya bini tomong samongno nugui hamjangnai se bini hamjakma se tini koboi ingsiwo paithako jotono no hambai tei mare kiching song norok bo bahai matong bo comment box thangi yano comment khlaisadi khorokcha takhok ni yak bai sijak koglop belai ke khana tokno norok bo khana tokjagan hone ang kha khai tongo hambai।